Aye, njena bana manyete. Na manyete, njena bana manyete. Kumina kama kwa manyete. Maya kwa manyete. Elibono, omanyete asinalali. Seitore ngenjeyo. Kuranga lunganti kujora papa. Na. Wadenya sita. Udali wote. Ono igungwa tebie. Ege tabunta que taka soma basta, no le bukuse moi bwana ine nero. Ono igwana ne bukubono. Toso metole nki bibilia goteba. Ase que tabu ekurangirirwa ke kirekieke. Abaiberania ibere kianda. No nta que toso me korutoro lenga ki bibilia goteba soma bono toibo. Abaiberania ibere kianda. Bari mwenjoro mwata ne buku. Kiri mwaro kasi mate phone si ona nchiro chisome. Lakini ndebeke silent. Erinde osoma mariko asaba iberania ibere kianda anonte toto some soma ngo bono toigu na kiago teba Iberania ibere kianda yotanga kurinde twarorire ere oyo kolirwe kobomoke kubwa malaika asekero nere Yesu asekero kerena abantu bari seyo mote muy buen nango tela nakina tela 1 2 3 4 namoro bako nakina tela goroji bantu bakale bintu byabo soma kolende twarorire ere kolirwe kobomoke oyo kolirwe kobomonene omoke motare koire yanga mwaro buru awadabanga iga kolirwe kobomoka sekero kerenga egeke erenki nerengo Yesu erikibono obekeirwe gukwa yabonene igwa okoliru kobomoka sekero keregeke na indo imokeriwe igoro obekeirwe gutwa erenga kiminto yobonene erinde erikibono kebe namasikani asengencho chandua kwa makweli igonga tebye agachandua asengencho ya makweli asekero keregeke erinde akola kibasta soma elio asobuya batata nyasawe ito ai wa makweli aiwa makweli anje amakweli akeroro lioyo omondo gubona ngotebi igwanganjaire onjaira morogi omasainyo mbarende omasaurende gozi arendo ameonza onchire gungwa tebie iwa eki atokoreta gungwa tebi aki incarnation yani nyasaye akaba mwanya bantu akabugori mwanya bantu bonsi akababeka imasari bona gatonchera makweli abakende yonsi arabe unde bwensi ayo moitabie nanya robo mabwalire wakana iwa tianga taibono oyo moitabire manu yengonde gungwa tebi nara na kwabono taligo kwa igakurara aganyogocha kwangu ainara mangano ikaisaine yungwa tebi twari kumanyanga oko kwa moitabire Yesu nekero kwete ntoko na gwetanda mono todanga tataba haleluya ekiagara igo ugo moitabete Yesu kwa mobogoire kuno motoliba mu mabwao lakini asenge nchota manyetie kiyo gokora asubo gimobo na ndo motageti Yesu yo komo igwa na ndo komo gita komo igwa na botigara kabenge ncheyo otata kabekerore lakini nchena tonala gokora entera lero moitabe Yesu yo ekigero kumanero obugati umabwa onero obugati nero obogoreti bona igwa tigana kobori oyo gwakaneire ngunakobori oyo gwakaneire noyo tarahakana ngogane goitaba mono tigana bori mune sote abakungumbarensa amanya kono manya no mokungore muga ko ngoro kwani no mokungore ihunkobori omokungu wakaneire noyo tarahakaniro ningokoenena wakaneire bonenena ekyagara no wakaneira
obwato bari mu isaine na no gore tegendo kie ngire nande karo intu watokoro kwa abana ba Nyasaye abari baba kaneire tokoro kwa abana ba tata ekyagara intu nabaye tu verse 14 otebaiga chapter 2 verse 14 otebaiga verse 14 oyera saiga ni verse 14 asayo ekyagara abana babwataine asamanyinga nechinyama Yesu nabo Yesu abwataine na yayo elio Elia senchera yamakweli asirie oyo nokobwa oyo makweli engencho yae saitani igwa ganakoboli igwa bagatara into twairwo kobua no moneno ito Nyasaye saitani tabwa kyokobua omotwoyo senyenti onyo no borogi tinda ekintu bwana komanye meaning yangadeye meaning yero nelinga saitani na bwetwe igora somo salaba Biblia gatabanga omwana agachenga maiso marole igora somo salaba kama urebirwaniro byonsi akamotononia akamatebini meshinda haleluya igona ngotebi ayego buwaboete maita abantu baraboba una mokungu kagwetanjira anyore lisabo liengiti igagokura lakini njendemete manyete ngeye kwete enkonyeta kanaye haleluya igongotebi igwa bona no mboroge uri bona gotuoma muao turiko muobo okobaka Yesu haleluya Kero mangetenga makweli dali kende yungotei amakweli agaro asekero keregeke engana ya mami nkorole kana guchia abakure mase Kristo Yesu baboke gokonya robo mabwakana na kale na abande mbaboke asokonya robo soko bwakana na kale bona ngayura aboke kule no chande teke nyolenge nje yoko na watero bolimo chande teke nyoloka ko mwenkyo korole moyo bakabona Iwa tigango temo sani teke nenje ke kondemia nkelinga bari mo itabete Yesu ne bantu iwa gura era sando mukungu abahaja ba nyakoro shwana no musacho le nkwani nuni ni mokole kainde kutama kitu wahaja kana watayiga banko erese Onyama sacha mbamba nyanga Yesu na lolo novogima mbale kuna kobwade bahaja benze egentake ne bahale gokora no koira na se Yesu wanyakora bahaja wala banga sikwa wanakoboli wae barabuga baenenete amanyete ngere ere ga kurite kare obugimo bwa amanyete ngere ga gakite kare yaga igwa abana bamonene batebi tiga kona koenena bosa takona kuere mibosa so ase Yesu na lolo novogima bwaino betikarte Yeni ngogera gakonya sobugumo. Ikenteke negera gakonya sobugumo no komanya Yesu oyo okorofu omwana Nyasaye. So verse 17 pastor verse 17 litwarenge verse 17 eke Paulo wateba getawe kyawe berania. Asayo. Nemugwenerete. Yamugwenerete. Agwekaniwe. Nabamu abo. Asamanga nalenga. Ora sabasta. Iwa. Amangana alenga. Amangana osiko ni nalenga. Omaete moyo ngota urandeke kutwiri kana muri koywa. Amangana alenga. Osiko nalenga. Osi mini si what? Yunga tebi. Enchale kamoria uneo kagendo. Onye nerange kamori bune yakora ngendo yani agatara sense agachandika buna naye kwale go chandika agatobole lialenga ons bona ningo isaina gotebi muwanya abantu ko Nyasaye oda ga gisimi amaswati ominto atuba bana yora ankonya ntendo teke nyore katino sambi yanda amenye kenore esimi obege tali mole linene liko kwake esimi go chigoro direct nande kwaro sia abantu omonto bamutete ekyagero barasati esimi yao nyaka direct ujase kibaza ono tikete ngale go chandete emechuko na kamena ko sume bituma abantu barosire naye that is all
ya mugwenerete abweka ni gwasama nganonse erindanje atonjera kerekemo atobogori twensi arole mechando bune hiwa bibiri gotabanga agatemwa ekita kagendo kagwete bina bagota agatemwa ekita kagwete wana gotamwa siringa ani manyete tindirira ika yabona bankorara yala ko chiabona njena ra pimense ko pimense njera kie ngaki ko pimense bakuna abara era tanya kumanyanga orokirukorera esike agora basika kakero kompini sio yo no ora si omengeto bugumagete yani era ngayani ona atemetu gonka maya ino mongina omugako yakure omusubati one wesika narore ngatiganda tendo ko musaja wakaboka gacha ko bolito gacha konyoro musaja konyoro gacha muruka bibiri gacha ngagatemwa asamanga nabenga lakini takole kagendo tagwete aba haje gendo kunye kutsana mene gotagota na kintu ta nibiyini kunye kutochande biyini nkwana ko isane kayo runjera paka kwaro kirisokoro aya mangana wangu kugotomande mbale ngabo mbale ngora tomayo mbale kugotomande mbale ngabo ura katume hamindu isaneka bibiriya wateba nga agatemwa asamangana alenga akakuko sakabwa naye bwa takobengenje kutokona kotemune binte bike kwana kutuyirira iga kwana kutugwira iga kuna kutugwira iga utabuga timinenge tobuga timwerekeo muitabe Yesu nerore nobogima echanga teliko koirande echanga teliko koirande my friend 24/7 akeba kongo sometimes nane korala bakerande chinkobi bakongo bakale yakera chinkobi yani montanywe tago tio kama nana mamore mereti one bed one blanket ila gese ngabo kumina muntu echanga. What is the problem with this person? Iwa ntagarara nyewe ole ke unge kiba stanko runda abantu barosize soma Elinde waiwa Elindanya arako bo mokwani omanyene amabera omanyena omwege nwaso bakorera Nyasaye mongo ndimo kina soma yani ko tinako nangalia ya to tagarara nyewe soma ngikota soma to Elindanya arako bo mokwani omanene anyara ko mokwani omanene omanyena amabera omwege nwase okomokorera Nyasaye omwege nwasoka mokorera Nyasaye na kobeke mwanzo gyokobwatania obeireke mwanzo gyokotobwatania ase bibye bya barabi ya mwanya bantu bona ningo isaine ko gendo ire bibye byao Yesu ko gana madenga Yesu nyabere ntari omonto no genda asi Yesu madenga Yesu nyabere ekega na ko lirebi ebebe tari monto no igwa tari Maria akunga basore oyo gotwabira ningo Bibilia gotebanga oyo gweterege sirie ke ngao oyino mokuru nigo so moyi that is it amangana ko nga Mary Joseph mutakatifu abantu nga batakatifu bari igoro obuno boli it is Jesus ikungo somere 1 John chapter 2 verse 1 na jakote soma lende bantu bazange kondo ka soma nga yarusia nebo kumbe soma Ngibono moko ndile mama na muranga nunga itonaondera soma lende 1 John chapter 2 verse 1 na jakote abana abake kubalikira ndaya elinde timokora ebibe kurenda onyomuntu okorye ebibe ndole no musabeli uroli ase tata nere Yesu Kristo omanyene oronge nguru batanga so mungaki Jesus musara gogo etra sana omanga nao tohoika labeka muno alika lirube gogo ntomera posta namba yane ukwaenga kisi tu kenena umayako boli ke 69 nei koroje goto wale tienda ya oroje abiri ikira kia kene ngote
Pray through Jesus Christ. Novo que mabode. Imeya Yesu. Oyo cheta keruwe ke mwanzo. Agatukwera. Agatobo gima. Tadebo gima boka. Obwaliri. Tuwana montago na woso. Tuwana wana ngatakwa kanire ti. Ngakona tara ko nyoma. Mataki ngakende nkeyo. Hata kwa singwa atake kwa kana. Yesu nanga kanire. Bwana gera. Haleluya. Yela montago na woso tara. Agosto bwana kole. Agosto akole ke bwana agosto. Nkiako na agosto aba. Inki. Motari tinda ke digo manya. Ekimanya dengelinga Yesu nango lete haleluya. Na manyinga igwa 1 Peter chapter 1 verse 20 ligaba soma. 1 Peter chapter 1 verse 20. Guna malika ngante. Tianga tiba ole yobuya ligoli ngotabi. Lobuye bisioro oro yobuya ligoli. Yesu agwa kanete kar. Era ni kama ni kanete ko ruwa kare. Ni kama kanete ko ruwa kare. Itangani ase. Itangani ense tarabe ko. Tarabe ko boroso. Bono. Kolende. Oro kiwe. Asa matukaya. Ayo fasi sama 18 mo sakira na 18 ayo ndoke 18 sama 18 momanyanga ni go mwa boli go korwase boli we orogendo ino rotachene ga ti rutagwenere bono oruo mwanya orete korwase kisokoro cheino bono dali ase bintu byogosala bigosale kabula sita ina tiveba gosechita bono kolenda asa manyinga eligo lili nene bono una aye mano ye ngonde etali na komocha gosena kemoa engento yaye amanyinga Kristo ngibona ke upo monda mai katanga nganda kwa kare ngibona bona agwa kare ta agwa kare ndo wakane ta mukani nganda mete gawa tabi ngagenda moda na yoko gendo ino nyoranda haleluya ikinge wadi kende nyirawa dai mukani mwerese nanye mote igwa yona gostua baba Ria como le quiere, también alikuwa mbole quiere la kwa internet. Naona. Aye. Tige cheche. Biblia kote banga intwe nege sakwege chore abana batatu monyene. Ntori abana bimeru, gotora abana bangu batatu. Chombe kia tata. Abana tokuru kwa abana banyasaye. Kesa kutata boli. Bana bogo tule kaboli. Biblia kote banga ninwa maigani iwa. Kitabula ki aba Harumi ikomi orotiba rotanga ngibire kote basoma kuna babura ko basorora Rebeka kuna nyasa ko basorora Rebeka uminto ikwa malika kote basoma soma toiwe aba Harumi ikomi ojwa rotanga ni abate abaiga abaminto okogani wenkoro yane koro yane nawo saba kwane asenya sai asenya nchia wa Israeli na kwoko nga batoli we haleluya yes batoli ko bonse nangeno yo kwenga akalegendo atoli oyo oro morogi akalegendo oyo oro moibi akalegendo oyo tomo sacho bande akalegendo Hani mwara iwa mangana ya ki mwara iwa mangana otoli we yani enchirole oleke menemeni oleke mesu otoli we kona kwasaka ovyo irene akirele baba aratombeke na chikile kya matene na enche baba na iwete ngento kiende yakembete chai mwabande yoro gato mabokira ngoko beka kobo moteneli okomanya abantu babagiro sembarabo Biblia ya goteba okalegendo otoli no angena matanga bunaya irungo tebi njigaki mongela kila chama tena ndiga materia kaena na ngena matanga bunaya omuntu akocha ringa ki ayote ni lonya nyama ayote ni okalegendo we chomiro nero konya nyama rotari bitia ende ora gacha Hanya kama choma. Ama tanga ya gara oja kwa rambo jamana ole bikono. Sukari mo konya yonsi. Girasi mo konyora. Chibe asa chinde na murare de bane ko bale butime. Yonda ke tako korango te baiga. Nyasao ito. Aba konye. Na inde kamo kolera. Mwari da buna bantu mubata ko semelia, mwa family ko semelia. Inabele. Yeo. Yani uko chakwa manya kuita family pina. Bae nje na bana manyete. Kumina ka kwa manyete. Manya kwa manyete. Elibono, omageda sinala, sei tore ngenjeyo.
Kuranga lunga nchu njoro to kon. Konya na. Watenya sita. Utali wote. Mnao salime kiala. Kiala kale kurwana pi. Hani hata kidogo karibu. Wanyana abantu batinde bona mbaracha. Lakini kanya saa moja saa mbili. Etinde setie. Akare ngombe anyanyi ubona kale kantu. Aya, jena bwata mangana. Nekene kia yoso na bare ntaire. Nyasao itawa sini asieso kusoma wohria. Ha, kimutikare buya. Murare buya moreta mekono. Mose seni bote nimba. Naende morendwe. Katara na sobonda bwense yetora na bonda bwarade. Kende kana kuli. Nyamwanja mutenensa. Mbaboke.